Oke, buat teman-teman yang mau ngecek water heater gas, caranya seperti ini ya, dia masih aktif atau tidak. Nah, di sini baterai harus pastiin bagus ya baterainya, kalau bisa baru. Kemudian cara cek manualnya adalah dengan mengangkat bagian switch ini ya. Switch ini harusnya ditekan oleh air, jadi kita bisa lakukan dengan cara seperti ini. Nah, seperti ini ya, kalau ada listriknya berarti water heater ini masih oke, dan kalau tidak ada listriknya berarti bisa dari baterai atau modulnya yang rusak. Oke, semoga bermanfaat. Bongkar rahasia gratis.